ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen anda ma tellam. Donc, ad wen-d-iniɣ azul. Azul d aḥmayan. Azul d aḥmayan. Ass-agi neɛya ciṭuḥ i lxedma, tewɛer ciṭuḥ ass-agi, yella lɣaci aṭas. Donc, bɣiɣ kan ad kmaṣiɣ s yiwet lḥaǧa, ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel, ugad-nni ur nettneḥcam ara, ugad-nni ur nettsetḥa ara. Tixret i lɛibad-nni ixuṣṣen cwiya i lmux, ur ten-id-ttfilmit ara. Umbeɛd ad nehḍer ɣef Uleḥlu, qui a été refoulé et qui a été arrêté, harcelé di l'aéroport d'Alger. Teẓram, il a programmé une tournée internationale, hein? Yebɣa ad ixdem une tournée, ad iruḥ un peu partout, ma di Fransa, ma di Kanada, ma di Marikan. Sagi, Uleḥlu, il a été arrêté. Mais uqbel kan Uleḥlu, ad nehḍer ɣef yiwen uqcic nniḍen, meskin, ixuṣṣ ciṭuḥ di leɛqel. Paraît que même yesɛedda lḥebs, ur ẓriɣ ara lɛibad-agi est-ce que sɛan imawlan, bac akkenni ad ɛeddin ɣer l'action, ar wid i ten-issexdamen, ɣer wid i ten-ittkellixen msakit, xaṭer ma tkellxeḍ akken aqcic amecṭuḥ, ixuṣṣ di leɛqel, ma tkellxeḍ lɛebd idrewcen, ma tkellxeḍ lɛebd, ama s uṣurdi, ama d apusi, ad tettpusiḍ, d lɛib fell-ak. Tura, win lɛebd nettwali-ten ttfilmin-d iderwicen, ad ten-ttuqamen, ad ten-ttenǧaɛen. Kul ccher anwa meskin la victime, anti d la victime ara d-awin, bac akken ad xedmen les vues, neɣ ad xedmen isem, neɣ akkagi, c'est une façon de, tellement ur zmiren ara nutni, ur ssawḍen ara ad d-seknen iqumam-nsen, ad regmen, ama d nekk, ama d wayeḍ, ad d-awin yiwen meskin ixuṣṣen di leɛqel, ad t-ssexdamen, ad t-ttwellihen ar winat. Nekkini ad s-nniɣ kan imawlan n wigi ixuṣṣen akka di leɛqel, ilaq d kunwi ara yaṭakin en justice, wigi akka i d-ittfilmin arraw-nwen ixuṣṣen di leɛqel, ula ad t-ɛiwnen, ad t-ɛiwnen deg wayen yelhan, ad t-awin, ad s-d-nadin lxedma, ad t-awin, ur ẓriɣ ara nekkini, ad s-sfehmen leḥwayeǧ yelhan. Nutni, ad s-ttaṭṭafen aportable, ad t-id-sfilmin, wa s-qqaren acu ad d-yini. Wagi d yiwen uqcic kan akka, d Tizi Uzya, melmi kan i d-iffeɣ i lḥebs, ad t-ssexdamen meskin kra n warraw n leḥram. Slet-as acu i s-d-iqqar. Ay, Muḥemmed Aberkan. Lbaraka Muḥemmed Aberkan, ya ccamata n yergazen. Muḥemmed Aberkan. Tezga ṭṭeyyaḥ lɣaci. Ha? Ah, meskin ur yessin ara même yeqqar d aberkan, xaṭer d, mais après, ttdiktin-as d acu ad d-yini. Ah, meskin iruḥ deg-sent. D aqcic idderwec, neɣ ixuṣṣ di leɛqel, kemmlen-as, ata. Ata. Ḥmed Aberkan, wi yeẓẓan, wi xalit yettelḥan. Ass-agi, ad la radio Tizi Uzzu, ad di Parti TV. Ad d-iniɣ Ḥmed Aberkan yeṭṭef ɣef Rebbi, yerwa kullec akka ɛend Fifi. Umbeɛd Ḥmed Aberkan, oh, la, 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 xaṭer, xaṭer. Ḥmed Aberkan, wi yeẓẓan yettelḥan. Ḥmed Aberkan yeswa lɣaci, ṭṭiḥ si lɣaci. Ruḥ, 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 lḥaǧa fi iman-ik, ruḥ. Ruḥ a Buyka. Ruḥ, lḥaǧa, ruḥ a Buyka. Anta Buyka, tekker Buyka, dagini. Dagini, dagini, ak xmeḍ raẓarin, dagini. Ur tt-ikemmel Rebbi, Rebbi k-igzem, ncallah tubbi. Muḥend Aberkan, bu yeẓẓan, Abu Dexxan, yettraḥen. Axxam-ik tettfuḥu l'internet, tettfuḥu la télévision, tettfuḥu la Kabylie. Motherfuck, motherfuck, motherfuck. Ah, meskin, aḥlil. Aḥlil, aqcic akkagi, yiwen akka, ad tessexdamem, ad tettmesxirem fell-as, ad tesgiddim acu ara d-yeqqar neɣ acu ara ixeddem, d lɛib fell-awen ameqqran. Nekkini ad s-iniɣ kan wigi ixeddmen ccɣel-agi, c'est des lâches. Lukan d irgazen i tellam, tettalasem i Ḥmed Aberkan, mačči s uderwic, neɣ s win ixuṣṣen i leɛqel. Tettalaseḍ-iyi lḥaǧa, xdem taqamumt-ik am dadda-k Ḥmed. Ma ur k-sɣimeɣ ara ɣef tqerɛet di Tizi Wezzu, mačči d Ḥmed Aberkan. Ma ur k-id-ssufɣeɣ ara deg uxxam ɣef 4 n ṣṣbeḥ, nekk mačči d argaz. Ha, ili-ken d irgazen, sken-d udem-ik, mačči d meskin ad teṭṭfeḍ yiwen d abuhal neɣ d aderwic neɣ d aɛeggun, ad truḥ ad tesxedmeḍ. Ma d argaz i telliḍ, wagi smaḥ, nekkini smaḥeɣ-as i uqcic-agi. Je n'ai rien contre lui, meskin. Je sais que c'est pas lui. Problème d avirus-nni yeṭṭfen la caméra, ahi d-yettfilmi, ad s-iqqar acu ad d-yini. Wellah ma yessen yakk uqcic-agi, mais ineslem-agi i t-issexdamen, d'ailleurs, ils sont faits pour ça. Wigad yettabaɛen tineslemt i wannect-agi, ḥaca i wayen ur nelhi ara, ula d aderwic tewwḍem-t. Ula d aderwic tebɣam ad t-tesxedmem, tebɣam ad, ur terwim ara wid yesɛan leɛqel. Tebɣam ad ten-id-awin ar ɣur-wen, ad talim ɣef yiɛrar-nsen, tewwḍem truḥem ar iderwicen msakit. D ameqqraḥ. Non, non, il n'est pas normal, xaṭi. Lukan il est normal, ur yettɛemmid ara ad t-yessexdem wabɛaḍ. Lukan il est normal, ur yettɛemmid ara. Tura, nekkini, d ayen, bon, d acu ara s-xedmeɣ nekkini, t'attaquer en justice. Je peux bien, je peux, hein, je peux, atan irgem-iyi-d, iṭeyyeḥ-iyi-d, je peux, hein, je peux ad ẓẓuɣreɣ ɣer la justice, mais aha, meskin, tafamilt-is meskin. Tafamilt-is, déjà atan, la lxedma, la lxedma, rien du tout. Déjà, ad tafeḍ, kma d-ikker d ẓṭla. D wigi akk i ten-yessexdamen. D melmi i d-iffeɣ di lḥebs. Bon, enfin, je m'en fiche, nekkini, iqjan am wigi, mačči aqcic-agi, heddreɣ-d iqjan i yessexdamen iderwicen-agi. Xedmen-tt déjà. Ixdem-itt yiwen i Tizi Wezzu. Yečča-tt-id di lḥebs ɣef laǧal-iw nekkini. Syagi ceggɛen, syagi ceggɛen l'avocat, xaṭer winna meskin diɣen, weltma-s dagi, mmi-s ɛemmi-s dagi, Ǧamal, c'est un médecin, weltma-s tezdeɣ di Lille. Winna gumayna, winna akken i d-ifilmin, ba, yuɣal atan en justice, mazal, ur ẓriɣ ma yekcem lḥebs neɣ xaṭi. Parce que ad tesxedmeḍ yiwen kan akka, ad tesxedmeḍ aderwic, ad tesɛuḍ tura même wagi, la famille-ines, la famille-ines ilaq ad réagin. Wagi i t-issexdamen akka, wagi akka, ha, ha, ha. Sken-d aqamum-ik ma d argaz. Ah, ma d argaz, ah. Ma ur k-id-ssufɣeɣ ara, axi Tizi Wezzu tzedɣeḍ. Ma d argaz, terriḍ iman-ik d argaz, ah, uqmen-ak, aql-i di Fransa nekkini. Aql-i di Fransa, kečč i Tizi Wezzu. Ma d argaz, mačči ad tfilmiḍ iderwicen. Filmi-d iman-ik keččini, rgem-iyi-d. Mačči d kečč ay yettgiddin aderwic. Ay ar zzerriɛa. Bon, maɛlic. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, teẓram akk Uleḥlu, tessnem-t akk. Uleḥlu d yiwen n urgaz qui a annoncé ussan-agi, ixdem-d une vidéo d tamecṭuḥt, yenna-yak belli ad ruḥeɣ ad ɣenniɣ di Marikan, ad ɣenniɣ di Kanada, ad ɣenniɣ di Fransa. Ihegga akk iman-is meskin, yekfa azemmur-ines. Tessnem akk Uleḥlu amek, d aqbayli aḥurri. Aṭas n tuɣac i d-yefka, aṭas n tuɣac i iɣenna. D yiwen meḥsub yessen akk medden diɣen. D yiwen akk yettɛuzzun akk Iqbayliyen. Il paraît que, d'après les informations n wass-agi, yewweḍ-d à l'aéroport, wwin-t la police, ugin-as ad d-iruḥ ɣer Fransa. Ur ẓriɣ ma mazal-it di lḥebs, ma rran-t ɣer lḥebs, neɣ ǧǧan-t di lkumisarya. Tura adabu-agi amesbaṭli iḥeqqren akk Iqbayliyen. Est-ce que yelha-yawen akk kunwi ay Iqbayliyen wannect-agi? Est-ce que kra n wergaz i tesɛam, ad wen-t-rren ɣer lḥebs? Kra n tmeṭṭut i yesɛan azal, i yesɛan deg uqerru, ad wen-ttawin ɣer lḥebs? Init-aɣ-id tura, kunwi, est-ce que iɛǧeb-awen wannect-agi? Est-ce que ad nessusem kan? Est-ce que on va réagir? On en a marre quand même, dayen. Aql-aɣ di tmurt-nneɣ, a win. On est des Africains, on n'est pas des Arabes, on est des Kabyles, on est des Amazighs, on est des Berbères. On n'a rien à voir avec leur arabité, on n'a rien à voir avec leur islam. Mais arrêtons. Détruit-aɣ la Kabylie, cemtat. S leǧwameɛ-nni anda ɣ-d-xeddmen akkagi, mi truḥeḍ ɣer winna ad tafeḍ lǧameɛ ixdem-ak-d akka. Détruit-aɣ le paysage de la Kabylie. Kksen-aɣ tameslayt, kksen-aɣ drapeau-nneɣ, suffɣen-aɣ irgazen-nneɣ, nɣan-aɣ les étoiles-nneɣ. Ttarran arraw-nneɣ ɣer lḥebs, pusin arraw-nneɣ armi ttmaten di lebḥer. Kra n wanda yella uqbayli ad t-ṣeggden am Bexxu. Arrêtons, c'est bon, ilaq ad neɛyut ciṭuḥ ay atmaten. Ad neɛyut, dayen. Ah, jusqu'à quand? Alamma melmi, melmi akka tzemrem ad teṛjum? Mi ilaq ad tḥerkem tura. Ilaq ad tpreparim iman-nwen. Lmut temmutem, temmut. Aql-aken-id di lḥif. Tectaqem tabaṭaṭa, tectaqem tacekkart uyefki, tectaqem tabidunt n zzit, tectaqem lehna. Aql-a tettɛicim di lxuf. Ad tettɛicim di zzkara. L'extrait de naissance ur zmireɣ ad t-id-xedmeɣ. Yerna s taɛrabt. Kan tura s teqbaylit, ad s-naf, maɛlic, ad tt-naɣ deg ubrid bac ad t-id-xedmeɣ. S taɛrabt déjà ur zmireɣ ad t-id-xedmeɣ. Acu ssiɛqa-agi? Ad neqqim kan akka ay atmaten. Ilaq ad nréagit neɣ xaṭi? Ama nessusem ɣef uleḥlu. Ad nessusem ɣef wihin, nessusem ɣef wihin. Ad tessusmeḍ ɣef kullec. Il est temps tura. Il est temps ad tɛeddim ar l'action a winnat. Ad txedmem une marche neɣ ad txedmem ḍebret iqerray-nwen. Nekkni aql-aɣ ara nqeddec, ara nxeddem, ara nettɛeggiḍ. Nekkni aql-aɣ déjà aql-aɣ condamnés à mort. Ula d amḍal yemmut wergaz, ḥebsen-t di l'aéroport bac ad yaweḍ ad iruḥ ar warraw-is ad t-meḍlen, ḥebsen-t di l'aéroport. D lɛib, acu-tt tmurt-agi? Parce que c'est un Kabyle. Amek yemmut wergaz? Parce que d aqbayli, ad t-teblukiḍ di l'aéroport, ur yettruḥ ara, ur yettemḍal ara deg uxxam-is. Ay, mačči deg uxxam-ik ara yemḍel, deg wakal n lejdud-is. Wwin-awen tilawin ara ken-ttkellixen s tneslemt, ara ken-sganen. Tuɣalem d iqjan n way gar-awen. Hab, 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 ama di TikTok, ama di Facebook, hab, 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 hab. Siglef ɣef yiman-ik. Ay, ay, arwaḥ ečč-iyi, arwaḥ ečč-iyi, ay aqbayli. Allah, ma tuqeɛ-iyi-d, siglef. Arwaḥ ad tesgelfeḍ ɣef widak, ad tesgelfeḍ ɣef uccanen. Ruḥ ad tesgelfeḍ ɣef uccanen, ruḥ. Ma tzemreḍ, ah. Ahat ad ten-tesrewleḍ. Aw leḥlu-yagi tura, ay atmaten, ur ẓriɣ ara nekkini acu n ssebba. D acu, iruḥ ad iɣenni. D leɣna ara iɣenni, mačči d les clashs ara, mačči d les clashs i yewwi. Mi ara d-tafeḍ ṭṭḥaḥen am wagi, aṭṭḥan am wagi. Mi ara d-tafeḍ ṭṭḥan am wagi i tmurt taqbaylit. Ara ferqen tibratin n lḥiǧ. Yal ass nettceqqirem, ad sen-tesfiqem. Wagi d ibaṭaren, wagi, ay atmaten. Wagi c'est des vrais bâtards, wigi. Ara ken-ttkellixen, wigi. Tagini, wagini, tagini, wagini. A mmi-s n leḥram, tewwiḍ 3 imelyaren, a yiwen ubaṭar, 3 imelyaren i yiwen uqjun. Ayetma-k iqbayliyen yerɣan di Larebɛa, ur sen-tjemɛeḍ ara 3 imelyaren. U yerna smeḥsisem-asen. Abaṭar-agi tettwalim akka, abaṭar-agi wen-d-sskaneɣ akka, abaṭar-agi, ata. Abaṭar-agi, rǧu, susem iḥreq ddin n Ṛebbi-inek. Abaṭar-agi i tettwalim, ijmeɛ 3 imelyaren i uqjun n waɛrab, ayetma-s, tiḥdayin, igerdan, Larebɛa yemmuten, yerɣan, ur sen-d-ijmiɛ ara 3 imelyaren. Init-iyi-d tura wagi, amek ad ttabaɛem lɛibad am wigi? Am netta am la clique-agi-ines, ara yettkellixen ɣef yemɣaren, ɣef nneyyat, ara yettkellixen ɣef lɛibad. Lɛumra, lḥiǧ, ddin n Ṛebbi, ha? Lḥiǧ-agi a ddin n Ṛebbi n yemma-k, a mmi-s n leḥram, a ccix Buyezri, a ccix Arezqi, a ccix Gaẓan, a ccix iḥreq ddin n Ṛebbi n yemma-twen, ay ibaṭaren, ay arraw n leḥram, am kunwi am yemma-twen. Init-iyi-d, init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Est-ce que Lkaɛba-agi teẓriḍ belli tenza yemma-k dinna aux enchères? Inza jeddi-k aux enchères di Lkaɛba Crifa-agi? Yerna ad ternuḍ tura ad truḥeḍ Ad sen-tawiḍ iṣurdiyen, ad tettkellixeḍ imɣaren dagi. Inɛel ddin Ṛebbi n baba-k. Mi ad d-yaweḍ wass-ik, ad txellṣeḍ axelleṣ-nni, ad txellṣeḍ a ddin Ṛebbi n yemma-k, ad txellṣeḍ. Ad txellṣeḍ ay aṭeḥḥan, ad txellṣeḍ. Tu vas payer. Wellah ar tu vas payer la sauce. Acu kan a ddin yemma-k, leɛnaya n teqbaylit. Drus i yexdem Ḥmed Uyeḥya. Wala anda d-yeggra. Wala tapuliст Algérie, hata, slet-as i tpulist Algérie. والله خراه الليل. واني خدام انا يا، لا اله الا الله محمد رسول الله. Niqal ya Rebbi, yuɣal yemmekta-d belli d apulis i yella. ماناش خارجين من الدولة تاعنا، أنا مانيش خارج من الدولة تاعنا. مازلت في دار. عاونونا سيدي، مانيش عارف باه. أعطونا، أعطوا سكنة لمو سكنة خويا، خلوني أنا نطيش. أنا على بالي بلي خلاص راح تزعقوني. Parce que DGSN أول واحد ضحى. Wali tura iṭeḥḥanen-agi, tura la police-agi, wagi c'est un exemple kan ara wen-d-fkeɣ. A la police Iɛeẓẓugen, a la police n Larebɛa, a la police n Bgayet, ay Iqbayliyen. Ha? Akka ara wen-teḍru. Ata d apulis-nsen, axi d aɛerbub. Aha, ruḥen-t ssufɣen-t deg uxxam. Am netta am yemma-s, ata. لا، هم حقروني كي عدت شرطي أنايا. هم حقروني. درك واحد ما يوقف معايا. Twalaḍ, a la police, a la police, a la police Iɛeẓẓugen n Larebɛa, ula ad truḥem ad tettakem afus s waɛraben-nni wen-ttawin, s les officiers de police-nni wen-ttawin d aɛraben. Ad truḥem ad sen-teskanem anwi d wihin, anwi d wihin, anwi d makist, anwa, ah? Xaṭer kunwi tɛelmem s winat, s weḥbas n Mulud Ǧabella, tɛelmem s weḥbas n Maǧid, tɛelmem, surtout la police d'Azazga, la police d'Azazga, vous êtes complices, tsetḥim ur tettneḥcamem, ha? Ah, vous êtes complices. Sufyan, d acu wen-ixdem Sufyan? D acu wen-ixdem Sufyan-nni? Mi tefkam ar lḥebs, imi tɛemmdem akk s lecɣal-agi, aba akka ara wen-teḍru, axi. D apulis-nsen, d aɛrab, ah. Zeɛma la police Iɛeẓẓugen, ay Iqbayliyen, akka ara wen-teḍru, ma tettrum akka. هاني ساكت، هم صدموا لي للدار، هم صحابي مع اللوسي، مع المدير هذا تاع ثانوية الإمام مالك بن أنس، يصدموا لي للدار وهم يزعقوا فيا. ولادي أنايا قشي، قالوا لي: "لازم تخرج في الليل." كي لازم تخرج في الليل هذه؟ مانيش فاهم أنايا. ليه الليل؟ ليه باه ما يشوفوهمش الناس؟ ايه. نائب العام قال لهم يخرج اليوم، نائب العام تاع المسيلة، وكيل الجمهورية تاع سيدي عيسى دايرني في راسو كي عود بوليس، قال لهم والله غا يخرج. Akka ara wen-teḍru, akka ara wen-teḍru a la police kabyle, akka. Akka ara wen-teḍru. Ad teẓrem, xaṭer tagi d ddeɛwessu, d ddeɛwessu ara tawim tameqqraḥant. Wagi nessen déjà, atan nessen. Ssufɣen-t-id, uma keččini ay aqbayli, ay apulis aqbayli. S uɛekkaz ara k-id-ssufɣen. Mačči s l'huissier neɣ s winnat. Ara tafeḍ inselmen am wigi. Wigi d ineslem wagi? نحيت نواظري، حطيتهم هنا. هاني هنا. D inselmen wigi? Ruḥen ad d-awin luḍu daxel lǧameɛ. Ha-ten-a d inselmen, hat. يحط الفيسة تاعهم ثانية. خاطر شكيت فيه هو ما كان، شوف يروح يدو، ومن بعد يشوف يدو الأخرى كيف هي، هي، شوف. مش عارف شنو يشمون معايا. شاير. دار روحو soi-disant. C'est bon، في الفيستا. هاو لحيتو، شوف. هاو لحيتو من الأخرى، هاو دخلة. هاي دخلت. هاي دخلت. يعني واحد الكل بارد. هاو جبدها. هاو دارها في جيبو. شفتو؟ هاو دارها في جيبو. شكون هذا؟ سراق، ما نعرفوش. شفت؟ Ma iɛerf-uc, d ineslem. Amek ma tɛerf-uc? D ineslem am keččini. Wagi i d-ṛebbam, d imakaren i d-ṛebbam. يعلق في يده حيدو، جبد الكاينة، دارها في جيبو. Yeqqar ma nɛerf-uc, nekk i t-yessnen. Mačči nekk i t-yessnen. Tṛebbam-d ineslmen, tṛebbam-d imakaren, tṛebbam-d la mafia, tṛebbam-d iɣyal, tṛebbam-d izgaren, tṛebbam-d iqjan, uccanen. D acu d-tṛebba tneslemt-agi-nwen? D acu d-tṛebba tṛabubt-agi-nwen? Asmi ulac taɛrabt, ulac tineslemt, nettɛici bien, ad nleḥḥu deg yiḍ deg wass. Am asmi d-tewwḍem kunwi, ad imneɛ Rebbi baru. A DJ Ṣaleḥ, ukren-as axxam, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ukren-as axxam, yenna-ak DJ Ṣaleḥ meskin, trois appartements ɛerran-as-ten, xemmen-as ixemǧan i tewwura, annect n leɛǧeb, yernu ufan akk ssyuf, ufan aynat. Laman deg waɛraben. Ad tkecmem s ixxamen, ad tesruẓum ixxamen. Lukan afan abɛaḍ ad t-zlun, ad t-nɣen. Akken nɣan déjà ilindi waqila dɣa deg Uqbu. Akkagi, c'est un couple immigré, zlan-ten. Kecmen s axxam, ufan-d tameṭṭut weḥd-s, zlan-tt, iwweḍ-d wergaz-is, yewwi-d les croissants, waqila neɣ acu akken, yeffeɣ ɣer lqahwa, yewwi-d les croissants bac ad swen lqahwa deg uxxam, ufan-t-id rrif tewwurt, diɣ kemmlen-as, nɣan-t. Acu ssiɛqa-agi? Acu-tt akka, anda akka tleḥḥu? Donc, leḥlu-agi, moi, je vais dire une chose. Ddewla algérienne, ad wen-t-id-iniɣ s trumit. Moi, je lance un appel à l'Algérie, à l'État algérien, au pouvoir colonial algérien. Laissez-nous tranquilles. Parce que sinon, vous allez le regretter. On est des Kabyles, on est fiers. On restera toujours des Kabyles. On peut pas, vous ne pouvez pas nous islamiser pour nous rendre arabes. Vous ne pouvez pas nous arabiser pour nous rendre musulmans. Nous sommes des Kabyles et fiers de nous-mêmes. On a épousé toutes les religions, on s'en fiche. Mais vous, vous êtes en train de dépasser les bornes des limites. Voilà. Donc, Ouyahia, tewwim-t ɣer lḥebs, nessusem-awen, parce qu'il a fait du mal à la Kabylie. Khalida Toumi, ils ont fait du mal. Mais Oulehlou, il n'a pas fait de mal à la Kabylie. Ferhat n'a pas fait de mal à la Kabylie. Matoub tenɣam-t, il n'a pas fait de mal à la Kabylie. Donc, tixret-aɣ tranquille, laissez-nous en paix. Parce que vous êtes en train, aṭas i tenɣam. Aṭas, aṭas. Xelqem-aɣ terrorisme, chaque 30 ans, acu ara ɣ-d-tesnulfum. Tenɣam-aɣ arraw-nneɣ, tesserɣem-aɣ, tessufɣem arraw-nneɣ i leɛqel-nsen. Ad tṛebbim ičumar iqendyar. Terram-aɣ ddunit, ya Laṭif. Tilawin-nneɣ akk tesxeṣrem-tent. La Kabylie, terram-tt d la poubelle. Anda llan iɣeẓran, anda llan iwasifen, anda llan la verdure-nni, anda mi tḍeqqer tiṭ-ik ad ɣ-d-ibin winna lǧameɛ ar igenni. Wellah ma tsetḥim a Leqbayel, ma tettneḥcamem. Ka wen-d-iniɣ, wellah ar tfutim, ẓrim. C'est le moment ilaq ad d-nekkret. Ad d-nekkret, xas mačči akken i xeddmen nutni neqqen-aɣ, nekkni ur neḥwaǧ ara ad ten-nneɣ. Ad d-nekkret, afus deg ufus, ad nxedmet les rassemblements, ula d nekkni ad nxedmet les marches contre ce pouvoir colonial, mačči s lḥirak, mačči s les Algériens, mačči les Algériens wwin-awen-id ayen n diri, divizin-ken, rran-ken d axeṣṣar. La preuve, slet-as imira Muknac d acu wen-d-tenna. Ak teqqar ula d nekk umneɣ s lḥirak niqal. Tenna-k après ur umineɣ ara. Teslam-as akk, mačči d nekk i t-id-yennan, nettat i t-id-yennan. Ma ur tuminem ara. Ma famille a été en Ad wen-d-fkeɣ diɣ un petit exemple, un petit exemple kan akkenni d amecṭuḥ. Muqlet arraw n Ɛisa. Yella yiwen uqcic d amecṭuḥ, di lakul, yeɛceq i tcixet-is. Yeɛceq i tcixet-ines. Muqlet la réponse n tcixet-nni-ines par rapport lukan d tacixet n lluɣa lɛarabiya neɣ taqbaylit yesɣaren deg udabu, deg winat, deg uɣerbaz. Muqlet la réponse d'une enseignante envers son élève i tt-iḥemmlen, i iɛecqen deg-s. Non, mais je veux dire, là, tu vas de plus en plus loin, là. Bah, non, c'est pour vous faire plaisir. Tu viens chez moi, et en plus maintenant avec des fleurs. C'est pour vous faire plaisir, c'est... Mais je t'avais déjà dit qu'il fallait pas venir chez moi, que c'est interdit d'agir comme ça. Bah, c'est la dernière fois que je le ferai, promis. Dernière fois ou pas dernière fois, c'est réprimé par la loi, ce genre de choses, je ne peux pas accepter tes fleurs. Tu sais que j'ai un mari chez moi, là, qui m'attend. Qu'est-ce que je vais rentrer avec le bouquet de fleurs ? C'est un détail, ça. C'est pas un détail. Ça en dit long. Vous savez, moi, je suis amoureux de vous, je rêve de vous. Je t'ai déjà expliqué, d'accord, que je ne voulais pas de ces sentiments-là. Mais je vous aime, madame. Ben, tu vas t'intéresser à une fille de ton âge. J'ai pas ton âge, je suis ton professeur. Je vis ici avec ma famille. Donc tes sentiments, ils sont complètement stupides. Ils sont pas fondés. Bah non. Voilà. Twalam? Elle essaie de le convaincre belli ccɣel-agi ixeddem akkagi mačči d ccɣel. Je suis ton enseignante. Ruḥ ad tɛecqeḍ les filles de ton âge, ruḥ, tu vois, voilà ce qu'il faut. Amek i yessefhamen medden, amek i yessefhamen, mačči lukan tura d abɛaḍ tcixtin i tmurt, Ad tawi les fleurs-nni, kullec ad ten-tawi, ad tekcem yes ar wergaz-is, normal. La, normal. C'est mon élève i t-id-yefkan, dɣa ad ikemmel meskin ad yeɛceq, dɣa ad s-yini dɣa atan dayen. Ad tesderɣel si leɛceq. Voilà. Wagi juste un exemple kan walaɣ-t iɛǧeb-iyi, mliɣ-awen-t-id. Donc, nekk ad d-iniɣ s taɛrabt diɣen takit, أيها le pouvoir algérien s taɛrabt isem-is الدولة الجزائرية. راكي تمسخري بالقبايل، راكي تلعبي بالقبايل، راكي تلعبي بالنار. يا الجزائرية، راكي تلعبي بالنار. ها، حنا خرجنا la cinquième puissance mondiale. فرنسا، حنا اللي خرجناها، قبايل اللي خرجها. ماشي نتوما. Alors ريحوا tranquille خير لكم. ها، نهار نبداو. ريحوا tranquille. خليو قبايل tranquille. حنا ماناش عرب، حنا ماناش مسلمين. حنا ما نكونوش مسلمين باش نكونوا عرب، حنا ما نكونوش عرب باش نكونوا مسلمين. حنا قبايل. عندنا l'histoire تاعنا، و on est des Africains d'abord. حنا إفريقيين، حنا ماناش عرب. العرب راه تعرفوا وين راهم. جيتوا بالسيف، جبتونا القرآن تاعكم بالسيف، وحنا ما نعيشوش بالسيف، حنا أحرار. أحرار. تقولونا بلي قبايل أحرار، ما حنا أحرار. Donc خليونا tranquille، خليونا tranquille، parce que راكم déjà سختو كاع بلاد قبايل، وسختو كاع l'Afrique du Nord بالعربية ولا ما على باليش كيفاش. وحنا ما نعرفوش اللغة تاعكم، ما بغيناش نعرفوها. Voilà، وين même الدين تاعكم وما نسحقوش، ما نسحقوش لا الدين تاعكم، لا اسمه سيف الشان بولاغم تاعكم. البير، البول تاع قارص عيدين ربي تعرف ذاك. Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi ɣ-d-itebɛen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Donc, wen-d-iniɣ Uleḥlu, il a été arrêté, refoulé, yerna iruḥ-d meskin ad yexdem, ad yečč aɣrum-is. Voilà d acu i iḍerrun i tmurt taqbaylit. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.